Mira, Doble, el plan Super Cat sería así. Usted ya sabe que nos hemos pasado Super Cat Tale 2, pero después de eso llegaría Main Blast, donde Kuro se queda atrapado en una mina y tiene que escapar. Luego estamos haciendo un proyecto de Sonic 3, donde mandamos a Alex y Missy Doble al universo de Sonic. Luego ya llegaría Super Cat Bros, donde sería la continuación de nuestros increíbles gatunos. Buena idea, pero falta algo. Ah, ya sé, pongamos este juego que nada que ver y que solo vamos a sacar 2 episodios porque sí. Espera, ¿esto estaba grabando?